Bonsoir. Je vois que vous êtes très nombreux aujourd'hui. Tant mieux. J'ai besoin d'un public pour faire mes blagues. Même si je préférais être sur mon canapé à dormir. Mais bon, les artistes doivent faire des sacrifices. On peut éteindre cette lumière, elle me gêne. Je ne suis pas un diamant, moi. Je suis un chat. On préfère l'ombre, c'est plus discret, c'est plus élégant. Merci, c'est mieux. Alors, vous êtes venu rire? C'est ce qu'on m'a dit. Un certain Clony a fait rire tout le monde la semaine dernière. Une petite chienne a fait le show. Maintenant, c'est mon tour. Je préviens, mon humour n'est pas pour les chiens, ni pour les clowns. C'est de l'humour félin. Plus fin, plus subtil. Mais je vois des enfants au premier rang. Ils sont courageux. Ils vont peut-être comprendre. Alors, qui suis-je? Frilou. Chat, artiste, philosophe. Parfois humoriste, quand j'ai envie. Je vis chez une dame très gentille, qui me donne à manger, qui me caresse et qui croit que je l'aime. Je la laisse croire. C'est plus simple pour moi et ça me garantit des croquettes premium. Mais ne vous méprenez pas. J'ai une vie intérieure très riche. Je passe mes journées à observer les humains. Leurs comportements sont fascinants. Par exemple, savez-vous pourquoi les humains ferment la porte des toilettes alors que les chats, nous, on a compris depuis longtemps, quand on fait ses besoins, on veut qu'on nous regarde. C'est une question de domination. J'espère que vous allez tous voir le film Les Craquèches en vadrouille au cinéma. Avec nos acteurs ici présents. Alex, Lisa, Sakar, Lily et Luce. Demandez-nous les photos dédicaces. On vous les enverra de suite. Allez voir notre site internet craquechtv.com.